Labangso APHLC pen Congress alliance kedo lake pupelo, lake cemented, lake pupelo, lake rat atum manghuji akam ave. Lahelo neli kapachini kanghu. Okay, okay, pasi kedo. Alliance kedo ma. La ke BJP atum, Anti People Party atum, rat atum abirudhi loksi keklem. Alanglitum sakori anta pipedet dolo ke. Sakori Karbi atum aphan government asakori pipedet ke aphan. Ha? Assembly alongsi itum Karbi a-MLA atum dak dolo. Haladaksi Direct Recruitment Act hadak pe-pass jatuh. Lapen ke alanglitum, itum aphan Sixth Schedule area arlo kali kapeklang lapen akam nangkeklemji aphan alanglitum SIU ta dak nang-implement bomlo. SIU ke State Act lake directly dak nang-implement ke. Lapen ke hala ST and SC Reservation Act 1978. Hala ta plain district si hala promulgate chok nangji. Seta non ke dak ta nangpedokok. Nangpedokok pen ajok ilitum tribal atum, Karbi tribal atum, Khilonjia Ohomia atum, Adivasi atum ta itum sakori longlo. Sakori longle te itum chingtur thekthe lake itum ta. Non ta rong thekthe ilitum ta tame government sakori komat ni ahem abang kedo, laso ahem abang si nang chotji, ne muchotji, non ta. Osomar atum ta halatum si lo paporhe muchotji. Non ilitum aphan, osomar atum aphan ta lo paporhe muchotji, akam klemdetlo. Lapen ke master atum aphan ta dormaha pipe, chiklo jon throk pen batai isi lo ne ningkan isi pen batai isi. Ki, chiklo jon throk ke alanglitum anchuche pen do-unji ma. Alanglitum CEM, EM atum abang dormaha chepikam, halatum abang ke kaiketa. Alanglitum abang ke hor kejun loksi. Ebong pen 75,000 ebong ador si halatum kenam. Itum ke 75,000 jongsi edon aphan pithek ason ke hala hemso te si kipunji lang. Seta ladak ke 75,000 loksi ajo vang si lason kejun ladak abang ke. Rat atum aphan asap ta inghon pi. Flyover dak selanglo, mesenlo, heno pelo. Athema kaheno anta paheno. Ladak komatlo, 247, 42 crores dak khoros lo. La kopi apoisa lo? La Consolidated Fund of India pensi laso apoisa van. Konat pen lo hala dak kele? Ilitum pen ka-collect pensi, ilitum pen arthe kejor along pen, sangti kejor along pen, sok kejor along pen, thengpi kejor along pen, koila, arlok kejor along pen, a-tax pensi hala dak Consolidated Fund along kele. Halaso apot national wealth ilitum aphan nangke-distribute thuji pulo tangte, akejoi le kipi nangji kali poisa ke. Sakori kipi pensi pi nangji. Ante akejoi non ke hala, kumem ke hala Orunodoi 1,700, 1,250 abang kipi. Sakori pilote 40,000 si kelongji. Seta non abang ke kapaselet aphan abang si klem thulonglo. Kapaselet pen kekok reji aphan si klem thulonglo. Mo achiklo ke la 1,000 la longledet nangpo aphan. Amatsi kok re asonsi ilitum arat aso atum aphan. Te jongsi rat atum aphan inghon pu tangte, hala 40,000 kelongji aphan apor pipedet pi apor do. Ha? La 1,250 si chot pi apor do. Rat atum aphan, ilitum aphan lahei alam pachini apor ilitum te. Lapen non ilitum along te la corporate atum aphan jor-et. Athema, kopi apotsi kejor, lake. Athema Manusmriti along ketokpo. Manusmriti chapter 8, verse 416 along ta ketok. Ante la Manusmriti kopi aphan dang nanglerok, nangkelerok athe ke RSS atum lasi ka-implement. Anke RSS atum si BJP aphan kasonai. BJP atum RSS atum aning kehang aling si keklem. Lapusi non Manusmriti alam dang nangkelerok, nangkelerok. Anke la jongsi labangso a-Manusmriti RSS atum akam atum kapave ilo labangsi BJP aphan terek tok ticket la dobom. Lapusi non itum alliance kedo ke BJP aphan katharli thotsi aphan itum kapedet, lapen sakori kedo-an. Karbi Anglong arlo, West Karbi Anglong arlo, Dima Hasao arlo, sakori kedo-an. Tribal atum aphan, Khilonjia Ohomia atum aphan, Adivasi atum aphan, lapen original Gorkha atum aphan si nelitum chok lake. Anke nangtum matha-i ajat, kosi kipi un-etpo. Are, pida education department alongsi 200, ningkan 3 aphrang, 1345 teachers appointment do. Lapen non 215 teaching lang, la aphrang 1400 kami tu et. Ante laso 1000 sakori PG pu kepu, hala solar project si, hadak si PG. Sakori 1000 asakori ke PG pu. Ante hala 1000 le, 3500, 3400, 4000 asakori long-et hala pen pipedet ya poton te. Alam abang ke lake solar project, lapen non asonsen project anta lake non. Lake jor ya kam ke. Athema RSS atum pulo, itum ke tribal atum ke longle ahem cheplang longle. Latum ke hompoti chekhang longle, ya lake. Lapotsi la BJP atum lasi implement akam keklem. Ante la BJP atum aphan pedam tik ke, paperemdet tik ke, ilitum government sakori ta longlelo, lapen ilitum amonit atum plang ta lelo, keplang batte, hala bare akelang lo. At least an kecholong ya aphan ta avedet tino. Lapen avedet ko. Itum plang kolo pusi chipu. Joy kolo kenon chipu. Chipu hala. Hala. 247 crores apoisa nanglelo. Hala dak ko-an lo Karbi atum kelongdun. Labour hadak klem longle. Tar mane labour atum kelongji apoisa anta itum longdunde. Hala dak labour anta bang ha Bihar pen, Bangladesh pensi, onam nene atum pensi hala dak kevan chot. Ante itum amonit hadak ta longdunde. Ante national wealth itum aphan nangdistribute along ta itum kelongdunde atum. Kopi apotlo, lake RSS, BJP atum akam. Itum aphan nangpiduk ya aphan. Lapotsi laso akam ke itum ke ning cherot kut masi lo, lapen non election ahutsi labang ke keklem nangji. Vote kipi pensi keklem nangji. Pusi nelitum non APHLC lapen ke Congress atum non nelitum chelang pen. Mane itum APHLC lapen Congress ke alliance along manifesto keselam ko lapuson do. Manifesto ta nelitum selam ko. Manifesto lahai authority kedotang itum bang ke je aphrang mena Congress atum ke campaign through aphrang ta pen do, 244A punon, Sixth Schedule punon, lahai kadokave ta hak kecheng kali tame, lahai provision ke Congress atum si kepi, lapen non sitame, komat state a provision abang sitame, Congress atum si aphrang ST kepi, lapen ladak amendment kepi ta Congress atum, lapen BJP ke, lahai alam ke pini ani ke, kita pini ani. Alangtum non grassroots abang ke ningje ta lere, athema alangtum ke Narendra Modi lapen Amit Shah along ke pini ani ta kita ningje ani. Latum ke ekmatro ningje pini ani abang ke, Karbi Anglong arat atum abang ke, Tuliram Ronghang ke, Himanta Biswa Sarma, si chabi kipi apula. Alangphan lam kipi hai MLA si. Pini dak tangka poisa economic manage. Lapen kam anta corporate aphan pini aphansi. Alangtum ye chesi. Laso ajoine si pini Karbi Anglong along le dak ke. Nelitum kachini 1,52,000 bigha abang ke. Anta neli Anwar pen, Ramdev Baba pen danglok. Itu Adani Ambani aphan utang lo labang. Non het dong 2026 lapen 2027 angbong. Non longle kadokave survey bo. Longle arlo pisi kedo ma, minerals kopisi kedo ma, halahai rare earth element lahai anta lang finding kurisi, Karbi Anglong le an, an Anglong anta kepajoine aphansi alangtum ke non pini kangkuri. Ha Korpung Tarapung anta me Rare Earth Element kiri ta longle arlo 1500 an abiar si non lahai anta latum ke arlong share company si company company si and 2026, 27 report pa kita arlo dak. Lahai ke BJP jongsi do pute longle ke chance, longle chance ajoine si longle abang ke jor nangne, company atum aphan pi nangne, laso alongle abang ke ICL CBC, ladak si nelitum amonit atum aphan keklem kedam oversight si, nelitum economically alangtum aphan sustain nang. Longle phelang kejor nang ya kalo. Lahelo lo, Korpung Tarapung, arnisi nelitum ta tovar kebonai ke, hala pu natural resources dopik, halaso natural resources, hadak arat lapen jongsi BJP dobomlo pulote langroi langjeng anta kibirlo. Lasi BJP abang ke kunu koi de sitame kepabang ke jadi aphansi rat atum nangbuji ta lapo last chance. Appeal lo je non jongsi kelemre pulote Karbi Anglong ke siksak dopo. Himanta Biswa Sarma has very bluntly and clearly said that UCC, no one can stop, he is going to introduce UCC. UCC lo le introduce lo pulote, hai aphan nangpavirji atovar si do. La-an ta BJP atum, oprong atum non anta, amek chingku pelo pulote latum ke, rat ahut sulo, Karbi Anglong arat aphan, kepasung dia atovar si dam. Lahan nelitum, rat aphan kepil, lapen kepu. Adon thu Karbi abang ke Angtong Ingti Kathar ta MLA thurdunji pusi kachesik pon jongsi prak pilo puye. Hala nelitum chinine, laso alam abang ke bang thurdunji jani hang kan thurdunpo, ide democratic country atum abang ke. Ji. Hang dunde bang thurji ke thurpo. Tame APHLC pen abang ke ticket pilo.